Neruda en amor de América, pastor de seres y auroras, sabor, horror, fervor, clamor de errores y auras gloriosas. Maestro en tensión de mundo, qué modo de honrar las formas, forma de luna, país, mujer, que son nuevas en usted todas. Usted es cordillera del sur empurecida y vengativa como mástil al que han robado su bandera. Armoniza alientos de tempestades escuchadas en el grafito de un lápiz, pero de esos lápices gastados, dignos y preñadores de versos. Lo reverdecen sensualidades cautivas en uva, burbuja, luna, ubre, abismo, día, saliva, volcanes, miel. Todas voces con entrañable vocación de orgasmo. Usted propone recinto a los mimos casi penínsulas, finos en el vamos y ensanchados en su desenlace primaveral, atropellador y celeste. Ah, Pablo, inverecunda inocencia poética de rimar corazón con emoción, aunque sabiendo que lo que realmente riman son los labios y las pelvis. Y su andanada de estrofas frutadas por un árbol constante, estrellado y pionero, que es usted mismo, inmune a la sequía billetera y a los vientos enemigos de las almas más grandes y a los infecundos depredadores del gozo humano. Soñando con traje de luto y gorra evidente de ayes e infartos. En las noches de Madrid, en París, Capri, Santiago, recupera a su chileno que espera un tren araucano. Insurrecto de todos los Führers y Macbeths, cuando la historia ha llovido órdenes y llamaradas, y ser poeta fue enjaretarse un overol de metrallas y una boina de espinas. Usted domesticó a la estrella para que fuera la loba con leche fundadora de ciudades menos afiebradas por los cheques y más abismadas en la contemplación y la paz de los libres. Pablo querido de los bueyes, las huellas, las carretas y el barro, verás del orbe campesino casi una marca errada en humedades y honrado estiércol, siempre en el oro coral e inalterable de su poesía. Y hay los gritos salobres de las gaviotas musicando su parla de espuma y ojo de pescado en la permanencia del mar océano, ritmo cósmico del poema, salmodia de marinero terrestre con el barco invisible anclado en una esquina con almacén.